Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bunda. Nih, Mama Ajat punya waluh yang kiriman dari teman Mama Ajat yang Memelina itu. Nah, karena kan Mama Ajat itu bingung pagi-pagi udah nggak punya sarapan, bukan nggak punya sarapan, memang nggak pergi beli sih. Anaknya nenek tuh belum kesini, jadi saya tuh mau beli ke supermarket, beli sesuatu makanan itu susah banget gitu ya. Karena susah kasih paham sama nenek gitu. Udahlah, jauh usah banyak bicara. Nih, mau apa namanya ini walau mau di apa ya, dikukus aja. Kalau di kampung tuh kulub kulub walu atau sepan walu kayak gitu. Kalau pagi-pagi tuh habis ngepel itu pasti minumnya, kalau nggak kopi minumnya ini tuh udah minum dari tadi. Bismillahirrahmanirrahim. hmm. Biji selasi itu yang dari Teh Yuli itu yang Mama Jad waktu kemarin bikin video nih. Mau disepan aja mau dibuang ini. Kacabra. Yang suka direbus, yang suka di apa-apa deh. Sama Jen mah gini aja buat sarapan. Tuh, taruh di tenko sebelum Inces bangun. Kalau udah bangun aku nggak boleh diangetin di sini. Kebanyakan nggak apa-apa, nggak ada piring lagi sih. Tuh, udah ya. Nanti Mama Jian mukbang jadi pagi-pagi begini udah hujan ngerincik ya. Apa namanya, waluhnya udah matang nih, udah dingin ya, udah didinginkan. Dan Mama Jad itu mau makan waluh, ibu-ibu tuh sarapannya tuh mukbang. Tapi tadi udah minum kopi, so jadi Mama Jad nggak usah minum kopi ya, karena kebanyakan minum kopi itu bisa mengurangin apa namanya, mengurangin nafsu makan. Jadi sekarang Mama Jad mau makan waluh saja ya, sama ini mayones nih. Jadi ceritanya Mama Jan makan waluh satu, sok saha anu kuat challenge sok. Selamat pagi ya Bunda semua, Mama Jan mau sarapan. Tuh. Ini adalah menu kampung, tapi bedanya Mama Jan itu makannya satu untuk semua. Mungkin Mama Jan siang nggak bisa makan lagi ya. Nih. Bismillahirrahmanirrahim, kuat enggak ya? Ini Mama nih susah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak perlu sama mayones juga, nggak perlu, enak. Cuman Mama Jad aja mau coba-coba. Ternyata amanisan kayak gini. Kalau bangun tidur langsung bikin kopi, langsung sambil kerja-kerja. Jadi pas sarapan nggak makan kopi.
Enak. Menu orang kampung. Aduh. Ampun Allah iya. Boleh dicoba teman-teman. Sarapan sehat apa aja, yang penting bisa perut, mengganjal perut ya. Masih rauk-rauk, Mama aja nggak terlalu suka matang. Nanti tak liatin ya. Sekarang lagi hujan. Nggak jadi ke pasar karena hujan. Nenek juga masih tidur. Nggak kolok-kolokan, karena di kolok itu nggak begitu suka. Enak. Ambil air dulu ya. Mama aja udah habis ambil air dulu ya. Makan sarapan itu apa aja yang penting buat mengenyangkan perut ya. Mama aja cari yang kecil dulu. Suara hujan pok pek plak. Nggak perlu diolah kalau waluh mah enak. Mama Jad makan waluh satu. Ada yang kuat? Sok challenge ya. Seul oge demi challenge. Walaupun ini lembut, tapi mesti dikunyah juga ya.
tinggal dikit lagi. Bunda semua, teman-teman, Mama Jad itu lagi mukbang tadi itu. Terus nenek bangun manggil bikinin susu sarapan, jadi ya sudahlah nggak dilanjutin. Sebenarnya dimakannya tuh sambil jalan-jalan sambil kerja, langsung makan waluh gitu. Mama Jad mah gitu aja, kalau sarapan itu paling ada waluh, ada apa aja, itu juga pengiriman dari Lina ya. Nah lagi hujan-hujan begini tuh, ya Mama Jad cuman bisa ngeplong di sini aja tuh. Ini lagi hujan tuh, lagi cedem kan. Ini tuh hari Sabtu, biasanya aku tuh ke pasar sama nenek, cuman karena hari Sabtu hujannya begini jadi ya sudahlah nggak ke pasar. Makanya Mama Jad bikin waluhnya itu tuh kan hujan tuh. Ini juga hari Sabtu, hari libur, jadi motor tuh pada ada ya. Tuh cedem banget langitnya tuh. Biasanya di sini langit itu biru ya, hari ini mah hanya bisa melihat langit cedem. Biasanya melihat langit yang biru, tapi sekarang hanya melihat langit cedem, seperti secedemnya hidup Mama Jad ya, seperti itu. Biarlah cedemku hanya Mama Jad yang cedem ya, teman-teman yang lain jangan cedem ya, karena kecedeman hidup itu tidak enak dirasakan ya Allah. Teman-teman bisa melihat Mama Jad enggak? Mama Jad itu sedang apa ya, udah sangat capek bekerja dengan menjaga apa ya, nenek yang pikun itu bukan berarti pikun yang gimana pelupa apa-apa pelupa gitu, itu bukan pikun kayak gitu. Jadi pikun itu serba salah. Kalian tahu nggak kalau yang namanya kerja serba salah, ngerjain ini salah, ngerjain itu salah. Yang namanya kerja menjaga nenek yang budeg itu tuh banyak nggak nyambung dan serba salah dan terlalu salah paham. Aku tuh ada tetangga, Cece, chào An, 我讲跟老公，我讲跟老公，我看不到，有啦，我这样看不到。今天我们没有去菜市场，如果有后来下雨，姐姐没有去上班吗？今天休假。哦，然后人家给老公啊。对啊，我老公看到今天有下雨来。这个Cece di atas. Oh, bye-bye, Cek. Itu tetangga. Ibu ngelihat lagi ngevlog. Itu tetangga, aku lagi ngevlog. Katanya lagi ngapain? Aku bilang lagi video callan sama Laukong. Padahal aku lagi ngevlog. Biar nggak malu sedikit karena Mama Jad kan pakai tripod. Jadi ngapain katanya itu si Ami, katanya itu si Cece. Baik banget tetangga yang atas kayak gitu. Iya, nggak apa-apa sedikit berbohong biar nggak malu-malu gitu. Hihi, seperti itu ya. Nih, kemarin aku lagi beresin baju, nenek bilang aku mau pulang katanya. Padahal aku cuma mau beresin baju doang. Dan sekarang itu nenek itu lagi marah. Dan ya udah jam 9 dia belum bangun. Karena kalau memang lagi marah dia tuh seperti itu. Teman-teman, padahal dia salah sambung terus. Kalau yang namanya kerja sama orang udah lansia kayak gitu tuh salah sambung dan beban. Dan aku tuh bingung kalau teman-teman juga nyaranin katanya Mama Jad udah aja pulang kayak gitu. Aku boleh curhat sedikit ya pagi-pagi sambil nunggu nenek bangun ya. Aku tuh gini ya, kalau memang teman-teman nyaranin ya udah Mama Jad pulang aja, ngapain sih gitu. Gini sebenarnya iya aku tuh mau pulang. Aku tuh masih punya hutang, makanya teman-teman kalau bikin rumah itu jangan terlalu gede-gede, jangan terlalu besar-besar, karena ya sesuailah dengan pendapatan kita. Saya itu udah menyesuaikan sih sebenarnya. Cuman setelah saya bangun rumah, ibu saya juga bangun rumah. Yang namanya saya itu kepada orang tua, saya tuh ingin apa ya, dia nggak minta bantu sama saya, cuman saya ingin ya udahlah, karena saya merasa kerja di sini saya ada gaji, ya udahlah saya bantu gitu. Jadi sebenarnya ibu saya tuh bangun rumah. Nanti teman-teman lihat nggak video aku, di sebelahnya ada rumah aku, rumah ibu aku yang sebelah kiri ya. Sebelah kiri itu warung, tapi bawahnya keramik, atasnya bambu. Nah itu rumah ibu aku. Nah tapi sekarang itu udah jadi rumah permanen, karena setelah bangun rumah aku 6 bulan ini, setelah rumah aku beres, terus bangun rumah ibu aku. Yang namanya kita apa ya, orang tua lagi bikin rumah, setidaknya kita itu membantu. Dan aku tuh
ya sekarang aku cancel untuk membantu orang tua, jadi aku memundurkan diri untuk pulang karena uangnya dipakai bantu orang tua. Memang orang tua aku juga menginginkan aku pulang, ya udah pulang aja, tapi kan aku butuh gitu. Nah, ya di sini aku juga nggak nyalahin orang tua ataupun nyalahin siapa, kenapa nggak pulang, suruh siapa bantuin orang tua, kalau kamu ingin pulang nggak pulang. Tapi aku maksakan, dan ayah aku mencoba, dan ya makanya aku punya channel YouTube itu untuk mengeluarkan unek-unek kayak gitu, seperti itu ya kan. Boleh kan teman-teman, tak seperti itu ya. Kalau ingin ceritanya, sebenarnya aku tuh kalau ingin pulang 3 tahun ini juga pulang aja, cuman aku terhambat membantu orang tua bangun rumah. Memang nggak dari aku semua sih, dari adik aku, kakak aku kayak gitu. So jadi ya, mengapa aku tuh selalu di Facebook banyak resah, status mengeluh dan mengeluh kayak gitu. Sebenarnya siapa sih yang nggak ingin kumpul sama keluarga, siapa sih yang nggak ingin kumpul sama anak-anak, apalagi sekarang itu zaman udah apa ya, udah bencana di mana-mana. Kita selalu berpikir, ya Allah, aku bangun rumah seperti ini, terus kapan aku nempatinnya, kapan aku ninggalinnya, masa aku harus mencari uang terus, maka harus mencari uang terus kayak gitu. Uang itu bukan segalanya ternyata bunda semua ya. Kebahagiaan itu aku lebih memilih, kalau misalnya kembali lagi ke dulu, aku lebih memilih rumah kecil tapi eh apa ya, tapi bersama dengan keluarga. Tapi karena aku udah terlanjur, ya sudahlah, aku jalanin dengan ikhlas. Ya aku mencoba untuk ikhlas, tapi kadang-kadang aku juga apa ya, aku mencoba untuk ikhlas, tapi aku kadang-kadang aku terpuruk juga, terpancing emosi juga, apalagi yang namanya kerja dengan orang pikun, dengan pasien kita yang pikun. Aduh, kalian bisa paham gak sih seperti itu? Serba salah, serba salah. Nah, sekarang juga aku tuh minggu ini kenapa nggak banyak makan-makan, nggak bikin, ya itu. Salah satunya ini, aku pagi-pagi udah curhat sama bunda-bunda semua. Aku setelah makan itu ya. Ya udahlah, sekianlah bunda semua. Terima kasih yang sudah nonton Mama Jad ya, menjadi teman Mama Jad, komentar Mama Jad, walaupun Mama Jad kadang lambat membalasnya kayak gitu ya. Maafkan kalau Mama Jad ngomongnya nggak nyambung ataupun nggak, apa sih vlogger, apa sih ini, cuman vlog seorang TKW saja ya. Jadi jangan dihiraukan lah ya, ambil yang positifnya saja ya, jangan terlalu menghujat juga. Mama Jad bukan mau dihujat, Mama Jad hanya ingin, oh inilah Mama Jad gitu. Kalian kalau ada saran baik, tolong saranin ke Mama Jad gini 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 gitu. Bukannya daripada menghujat, bukannya dari menghujat, lebih baik kalian memberi saran gitu kan ya, karena dengan menghujat itulah jati diri Anda. Karena siapa sih Anda kok bisa menghujat saya gitu. Kalau memang Anda lebih baik, lebih bagus, tolonglah kasih saran sama saya yang baik ya. Sekian dari Mama Jad, terima kasih yang sudah nemenin Mama Jad masak walu, mukbang kayak gitu. Sebenarnya masih ada sedikit lagi sih, karena udah nenek bangun ya, nenek lagi sarapan, jadi ya udahlah, nanti siang saya mau dioseng-oseng ataupun dimakan kayak gitu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.